Бүгінгі республика үрден 6-10 бахар барын бәлейті бет. Иті бахардартын 10 бахарын ұмырора хаджа бұд. Бұ бахардарға 210 кейлігі хиддер 6-9 единица техника. Сукы егер локализацияны 2 бахарға білдерді бет, ликвидацияны 6 бахарға. Хома йоқ ехін әбей 10 бахарға хүнне. Бұ бахардар ұмырордығар вертолеттер үлләтлер. Ол көрдің жону бірағыға, оны тәне ұны күтағыңа. Ол көрдің түрдіңна ұы бірағыта болла, сүйсүрбет онна. Ағыс районға еті бахардар ұмырорғылы үлелері бара тұрар. Ол көрдің татты, Усмайя, Чорапчы, Усалдан, Горнай, Бүлі, Нюрба, Нам, Улустырғар. Нәгіленелі ақ бұнларға экономика объекті ғар, бұ бағардыр құтталығы оғын белейті бейді.